Hey Osmancık, neler düşünürsün? Dünya ne kadar büyük. Anam can kızdan dinlerim. Göç yolunda doğmuşum ben. Anam can kız der, bu göç yolunda kız çocukları ergenleşmiş, ere varmış, ana olmuş, emzikli analar torun görmüş. Babam Ertuğrul Bey Gazi yoldaşlarından bilirim. Bir de geldiğimiz yerin doğu uzaklıkları, Söğüt'ün batısı, kuzeyi, güneyi var. Dünya çok büyük, uçsuz bucaksız. Dünyayı bize bu kadar büyük gösteren bizim küçüklüğümüz o. Hırsımız, sabırsızlığımız, bencilliğimiz. Dünya çok büyük. Anlamadın. Dünya senin sandığından da büyüktür. Ama bir ömür için, tek insan içindir bu büyüklük. Kayı boyunun göçünden söz edersin. O göçte Söğüt'ü göremeden ölenleri düşünmezsin. Onların ulaşamadığı Söğüt'e kayı boyunun ulaştığını düşünmezsin. Osmancık, Osmancık, hey Osmancık. Bir soy için, bir soyun benimseyeceği bir ülkü, bir amaç için hiç de büyük değildir dünya. Ve şimdi dünya bir ülküyü, bir amacı benimseyen bir soy bekliyor. Küçülmek, avuç içi kadar kalmak için. Sen Ertuğrul Bey Gazioğlu'sun. Arın tekliğinden, kop avuntularından.